Wow, ternyata tampilannya keren guys. Ini dia speaker aktif model terbaru dari GMC. Bentuknya nggak terlalu besar, tetapi suara bassnya, treble-nya bagus guys. Speaker ini bisa dipakai buat karaokean, dengerin musik, dan juga sudah Bluetooth ya guys. Perlengkapannya lengkap sekali guys, adalah speaker GMC tipe 883C. Wow, mantap sekali. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.